Prema tome, naša večerašnja gošća je doktorica, profesor doktor Lada Lukić-Bilela s Univerziteta Sarajevo. Ja imam neku, to je ta neka struka malo zapečana za izgovoriti, ja ne smijem. Ona bi se trebala s nama uključiti sad za koji minut i poslije, da ona ne bi puno čekala, mi ćemo porazgovarati sa njom, da vidimo na čemu smo, kako je i sve ostalo u tim o pećini, šta bi mogli mi napraviti, šta imamo, šta su oni radili, na primjeri nekih pećina iz Bosne i Hercegovine koji su oni već uradili, da malo pogledamo, vidimo i da probamo i pokušamo nešto napraviti s našom pećinom i to ćemo sada, čim se ona je uključena, ja mislim da bi trebala sad uskoro da se uključi za 2-3 minuta i poslije razgovora sa njom ćemo nastaviti sa našim temama. Imaju izbori, hoćemo li izbore? Ja sam se odlučio da se ne kandidujem ni za kakve izbore, neću biti načelnik općine, nisam ni trebao, ali eto, to je malo šala, znamo svi i prema tome nećemo oko toga puno, ali hoćemo malo oko izbora da vidimo. Bože sačuvaj. Idemo sada. Naša doktorica, ja mislim da je na vezi. Sad ćemo da vidimo da li je ona s nama. Gospođo Lada, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, lijep pozdrav, dobrodošli. Hvala lijepo. Ne želite da se vidite ili? Samo sekundu, oprostite, evo, vidim se. Pa mašala, pa mislim nemate zašto da se krijete uopšte. Nisam vidjela da mi je kamera isključena, sve u redu. Dobro večer svima. Prije svega, hvala vam mnogo da ste se odazvali, da ste htjeli da učestvujete i da budete dio ovoga našeg projekta kojega mi odavno planiramo. I sami znate kakvi su uslovi kod nas. Stanovništvo, mjesna zajednica, općina i sve ostale strukture polako djeluju, ali djeluju. Evo i mi smo došli na red da malo popričamo o našoj Hrustovačkoj pećini. Ja se nadam da ćete vi nama moći reći konkretno sa pogleda eksperata i ljudi koji se razumiju u ove špilje. Spio, da im samo pomozite, hajde, dobro sad. Speleobiologija. Sad vi meni recite ovako, ja vas stvarno ne znam, prvi put vas vidim, ne znaju vas ni naši Hrustovljani, naši ljudi koji nas prate, pa evo da nam se malo predstavite. Izvolite. Ja sam Lada Lukić-Bilela, redovna profesorica Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Biolog sam, molekularni biolog sam i bavim se već pa sigurno 15 godina, gotovo isključivo speleobiologijom, odnosno živim svijetom u špiljama. Evo, to bi ovako ukratko bilo. Dakle, možda najviše se bavim bakterijama u špiljama, različitim ovako molekularno-biološkim analizama, pa čak i bioaktivnim tvarima koje mogu imati te bakterije, novim antibioticima i evo, to je otprilike. Dakle, imamo internacionalnu ekipu i zapravo regionalno surađujemo dosta i evo, puno radimo tako i na zaštiti špilja. Dobro. Vi nama sada recite, nas najviše interesuje naša pećina. Da li imate vi kakvog uvida u to, jeste li upoznati, da li ste bili i kako? Ja sam sad htjela s vama da evo ovaj share screen, da vam pokažem. Samo da vidim, vi mi morate dozvoliti. Samo malo, da probamo. Mislim da, htjela sam baš da, evo ja imam isto to otvoreno, da pogledate, da podijelim ekran, samo sekundu. Ja mislim da, sad ću vam dopustiti. Evo sad, samo sekundu, mislim da, vi mi morate dopustiti. Ja sam već sve pripremila.
Evo, sad sam vam dopustio, ja mislim da bi trebali da možete sada, da možete propustiti. A nekako, aha, sam sekundu jednu. Da probam, Dobro, evo, to će biti najzgodnije zapravo, da ja vama pokažem. Vi ste profesionalci u svojoj struki, ali ja nisam profesionalac u ovoj struki. Može biti. Evo, ja mislim da to odlično izgleda. Znači, dakle, mi smo jako puno radili u Bosni i Hercegovini i faktički isključivo i radimo u Bosni i Hercegovini, tako da naravno prije toga imamo dozvole sve koje nam trebaju za istraživanje, kako se ne bi dogodilo da, dakle, bilo kakvo uzorkovanje ide bez dozvole, znači uvijek je, osim onoga od koga dobivamo dozvolu Federalnog Ministarstva za turizam i okoliš, uvijek je upoznati načelnik i općina i naravno lokalna zajednica. Lokalna zajednica je jako važna uvijek, zato što su oni najzainteresiraniji da čuvaju svoja prirodna i kulturna dobra. I mi uvijek imamo dobru suradnju sa lokalnom zajednicom, zato što jednog dana kad obavimo istraživanje, zapravo to lokalnoj zajednici ostaje na brigu i zato je jako važno da ta suradnja bude dobra i da nas ljudi uvijek mogu pitati i da mi sa ljudima se možemo sprijateljiti i tako dalje i tako evo na puno mjesta u Bosni i Hercegovini zapravo na taj način i radimo. Ja sam u Krustovači bila vrlo kratko, ali zato ja znanstveno, dakle, naravno mi sad planiramo, evo u dogovoru s vama, već sam vam objasnila da ta istraživanja, dakle, se planiraju više mjeseci unaprijed i dok se skupi ekipa i tako dalje, dok se obezbede uvjeti šta će se raditi, dok se s vama dogovorimo šta želite zapravo kada mi napravimo, dakle, jednu opsežnu istraživanje pećine, jednu valorizaciju, što biste vi željeli? Da li biste željeli turistički urediti, da li biste željeli zaštititi je određenim stupnjem zaštite i tako dalje. Evo, dakle, ja ću vam sada reći o vašoj pećini nešto ovako možda što niste znali do sada, a mi znamo. Dakle, ona je tipski lokalitet i zbog toga je nama jako važna. Tipski lokalitet je, dakle, lokalitet gdje je prvi put opisana neka biološka vrsta. I evo ovdje vidite na ekranu da je Krustovača tipski lokalitet za čak 3 različite životinje, za pauka, evo, mislim da vidite i ovaj kursor, tako, mezostalita kratokvili, zatim 2, kako da kažem, tvrdokrilca, evo, kolaoptera, dakle, to su 2 vrste koje su isto tako opisane iz vaše pećine, Parapropus pfeifferi, evo još jedan nedavno opisan, dakle 2018. godine i to je jako važno za biologe, odnosno uvijek treba čuvati tipski lokalitet zato što zapravo ta vrsta koja je opisana odlazi, ima svoj vaučer, odlazi u muzej, to je obično Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine i zapravo da bi bilo ko dalje istraživao tu vrstu, onda se može vratiti na taj tipski lokalitet. Dakle, to je jako važno. Osim toga, Krustovač je arheološki, ima arheološki značaj veliki i osim toga ono što je u stvari, evo ima i nacrt svoj koji je isto tako nedavno napravio naš kolega. Samo malo, vrati nazad, samo malo da ja malo objasnim ovim našim ljudima ovu sliku. Evo ovako, ulaz ovdje, vidimo ulaz, od ulaza počinjemo i ovaj desna strana to je veliki kanal i dolazimo do tjesnaca gdje se, kroz koji se može proći samo malo, koji su malo više šlank. Zatim tamo postoje još jedna 50 metara, jedna velika prostorija poslije tjesnaca, to je ova desna strana. I ova prostorija se nalazi otprilike nama poznata katolička crkva, otprilike negdje ispod katoličke crkve u tom nivou, a lijeva strana je veoma duža i ide negdje između Kerana i ovdje ovaj dio je negdje ovdje između Kerana i Kajnog jezera, ko lovci znaju gore, između Čelića i Kerana otprilike, tu je negdje ovaj dio ovdje, tako da se mogu Hrušljanu urediti otprilike gdje je ovaj dio, a gdje je ovaj.
Evo, to sam samo htio da kažem našim hrustovljanima. Evo, to je jedan novi nacrt koji je napravio naš kolega, baš naš kolega Damir Basara iz Speleo udruženja Osmica iz Karlovca. S njim možda najviše radimo, evo to vidite, tu je jedan lijepi nacrt, evo položaj hrustovače u Bosni i Hercegovini. Samo sam zaboravila nešto jako važno reći, da smo mi hrustovaču, ona se nama nalazi, sigurno ste čuli da je negdje prije, pa recimo jedno 7 godina, da je bio aktualno, dakle, da je bio aktualno zapravo ne proglašenje, nego prijedlozi ovih NK2 područja, odnosno Natura 2000 područja, to ste sigurno čuli, mi smo na tome zapravo najviše radili tada i hrustovača je svakako NK2 područje, to je jako važno za dalji plan upravljanja koje ćete vi raditi sa ovom špiljom ili nekom, dakle, ili drugim špiljama okolo, na primjer, i to spada, dakle, zove se, evo, Natura područje, ima svoj broj 20, Dabar, Čapljansko polje, evo. I dakle, ona, znači, ako špilja nekada izvan područja izlazi, mi uvijek možemo tražiti proširenje, dakle, tog Natura područja. I to je jako važno zato što je to već određeni stupanj zaštite. To je dalje važno da je vi proglasite, mislim, ona već je zaštićena tim prijedlogom NK2 područja i onda vi kad je štitite, dakle, nekim sad kojim tamo, vidjela sam negdje da u stvari hrustovljani traže da bude zaštićeno otprilike kao i Vjetrenica. Mislim da je to 3. nivo zaštite kao spomenik prirode, s tim što Vjetrenica sada ide i na nominaciju UNESCO. Evo, samo nešto još da vam pokažem, evo ti vaši čuveni, dakle, kukci koji su opisani iz hrustovača, evo kako izgledaju, možda ste ih nekad i vidjeli u špilji. Jesmo, pogotovo neke se žene boje toga pa ne smije ni ući u špilju uopšte. Pa evo, čuvajte ih, oni su vrlo važni, evo prave su špiljske životinje, imaju posebne prilagodbe, imaju ove duge ekstremitete da mogu hodati po takvom terenu, imaju, vidite kako imaju ovaj abdomen ili trbuščić debeo, unutra imaju masne materije da mogu preživjeti u tom hladnom i tako, evo imaju tu, vidite kako imaju ova ticala duga. A htjela sam vam pokazati, znači, čuveni paleobiolog zapravo Karel Lapsolon je bio u Hrustovači, evo i ovo je njegov potpis iz 1922. godine, znači isto tako jako vrijedan, dakle vi znate gdje se nalazi, evo ja nisam baš taj potpis vidjela, to je slikao moj kolega i evo sada i taj pauk, a ovo je ono u stvari što mene zanima, dakle te bakterijske zajednice na stijeni, neki to zovu špiljsko zlato i dakle to su različite, obično su zapravo vrlo često one bakterije od kojih se dobivaju antibiotici, streptomicete, sigurno ste čuli za antibiotik, streptomicin, tetraciklin, oksitetraciklin, pa evo, to su u stvari njihove rođake zapravo. I tako imate puno vrijednosti, šišmiše, isto tako kolonije šišmiša, koje isto treba zaštititi i evo, tako, otprilike bi to bilo. A vi znate najbolje vrijednost svojih špilja u vašoj općini. Itekako, nažalost, dugo vremena ta špilja nije bila zaštićena. Dosta je naroda, ekskurzija, svačega je dolazilo u tu špilju i onako na svoj način su dosta oštetili blago te špilje što se tiče stalagnita i ostalih ljepota koje su bile unutra, mada to je malo na početku, tamo dublje je već dosta očuvano i ima dosta lijepih stvari. Sada ovaj desni dio je veoma ravan i čak na jednom mjestu ima samo uspon možda 20-30 stepeni, neki 10 metara i onda se opet nastavlja ravno. I mi bi to mogli komotno i osvijetliti i potpoditi nogostup, napraviti stazu neku kao što sam vidio u nekim vašim ovdje obrađivanjima. U stvari ovdje ima na slici broj 45, ja mislim da ima jedna slika sa osvjetljenom pećinom i mislim da je od, ne znam nije točno, tamo piše. Evo sad ćemo vidjeti, samo sam htjela reći, ja sam na internetu našla, evo i to mislim da imam ovdje,
Aha, Bijambarska. Bijambarska, da. Ja sam našla isto, samo da pogledam, ja sam našla zapravo jedan, da je već rađen, samo sekundu da vidim. Ja ću prestati da... To je 44, 45, ja mislim ona još bolje vidi se, još jedna slika naprijed, da je to... Ja se vidimo se, mislim da je to ova. Ja sam vidjela da je zapravo jeste, to je u Bijambarskim pećinama. Sad, samo jednu sekundu, znači ja sam vidjela da je, samo ne znam koje godine i ne znam ko je to radio, da je napravljen idejni marketing projekt razvoja Hrustovačke pećine. Međutim, sad, dakle, ovdje prvo sam na rasvjeti sam vidjela da postoje neki problemi, pitate, ne znam, scenska rasvjeta i tako dalje. Dakle, projekt rasvjete pećine je izuzetno osjetljiv i to zaista trebaju raditi stručnjaci, ja se ne bavim time, mislim, time se bave stručnjaci koji se bave rasvjetom pećine, zato što je to jako važno zbog očuvanja faune pećinske. Znači, jako važno zbog šišmiša, jer se vrlo često to ih osobito uznemirava. Osobito ih uznemirava ta scenska rasvjeta, to znači da vi hoćete recimo neke galerije da osvjetlite. Naravno, to se može, samo što to stvarno mora vrlo stručno da se napravi, kao što je recimo napravljeno u Vjetrenici. Dobro, i u Bijambarama isto tako, ali na primjer u Vjetrenici je nedavno, mislim 2018. godine, da je bila neka velika poplava i onda su ponovo morali da rade. Dakle, oni imaju svoje, mislim, to se raspiše se tender i onda, mislim čak da njihovi stručnjaci su iz Velike Britanije ili određene grupe koje se time bave, mislim da se kod nas ne bavi niko time. Rasvjeta mora biti LED, mora biti, dakle, bijelo svjetlo, znači mora biti tako da se ne dogodi da zagrijava. Kao što se recimo, ne znam da li ste bili nekad u Špilji ispod aerodroma Dubrovačkog na Čilipima, Đurovića pećina se zove, jako je lijepa, međutim jako je toplo u Dubrovniku i znači obično je u Špiljama temperatura koja odražava vanjsku temperaturu donekle, tako da mislim, pošto je to južni Jadran, mislim da ide temperatura u Špilji dosta visoko, nisam sad sigurna, ali sigurno iznad 15 stupnjeva i više, 18. I onda se razvija takozvana ta lampenflora, to je kada se oko rasvjete, znači alge i cijanobakterije i tako dalje razvijaju, ali to nije dobro za špiljsku faunu. Zato je jako važno da, evo baš sam vidjela u tom idejnom projektu da to nije baš, znači treba se osvijetliti staza, trebaju se osvijetliti neki posebni lijepi ukrasi i tako dalje, ali mora se to napraviti, dakle, napraviti jedan stručni elaborat za to. To. Možda mi imamo sreću, malnije više. Mi imamo jednu manju pećinu iznad ulaza u našu pećinu, u kojoj su s vremenom šišmiši, ili kako mi zovemo slijepi miševi, ili vjerovatno iz razloga uznemiravanja, posjeta veliki i ovo, da su se oni preselili u tu manju pećinu i velike kolonije šišmiša ima u tim manjim pećinama koja nije ni dostupna čak, osim da se čovjek ekstra vere, da se penje u stijene i da dođe do te pećine. I veoma mnogo šišmiša ima u toj maloj pećini, iznad te naše pećine, i ja mislim da je većina, poneki se šišmiš može vidjeti u našoj velikoj pećini, a sva, ja mislim da su se oni svi nastanili gore, sad opet tu mora se ispitati, ima ih poneki u velikoj pećini, možda koja familija, ali gore su većinom su nastanjeni u manjoj pećini, možda jedni 10 metara iznad ulaza, i ona je duboka, možda 5-6 metara tamo unutra, i ima, onda se sužava normalno da on se nađe u mjesto, ali može se vidjeti svana, ući se ne može, ali se može vidjeti i da su najviše su nastanjeni tamo i dosta ima i trebaju nam šišmiši. Ja mislim da je to bez njih da nema života kako treba i naravno, jako su važne, da.
Prema tome, mi, kažem vam, vidjeli ste da imamo idejni projekat, ljudi su dolazili, neki koji su nam to napravili, koliko je to sada dobro, to je više bilo onako samo inicijativno, mislim čak da su dolazili neki ljudi iz Austrije u vezi rasvjete i da su on nama ponudili neku veliku cifru što se tiče osvjetljenja, da je to veoma velika investicija. Ja mislim da to jeste investicija, nisam sigurna kolika, stvarno nisam, zato što mi, mislim, to rade sad skroz drugi ljudi, druge ekipe. Međutim, meni je uvijek žao kad vidim evo ovako elaborat, a ne vidim koga je zapravo radio. Sad ovaj WTC, mislim, ko su ti ljudi? Uvijek mi je nekako žao kad ne vidim ime, zato što vidim greške. Eto, dakle, tako da vidim da ovdje, mislim, nije ozbiljna biološka valorizacija rađena, ali evo, otprilike, stvarno ne znam ko je to radio i ne znam ni koje godine, dakle, nema nikakav... Ja pokušavam da dođem do toga podatka, ali mislim da sam promašio stranicu. Dobro, evo ja sad to nešto listam, ali dobro, nije ni važno. Znači, postoji neki... Ima, da kažem našim ljudima, ima na Hrustovo ba, ima izvještaj u PDF-u, izvještaj, čekaj sada mali sam... Evo ja sam ga podijelila, jel ga vidite? Ovaj projekt. Ja? Jeste, samo ne znam da li ga vidite. Znači, meni piše da bi ga trebali vi vidjeti. Pošto ja isto šeram evo, ekran. Za sad ga nema, pa makar. Znači, vi ga ne vidite. Ništa, završite pa podijelite drugi onda, ja? Šta isti, samo meni piše. To je to. Ja. To je to. Evo, to je to. I sad piše tu taj neki VTC, međutim, nijednog imena ničega, evo ja sam njega detaljno pročitala, međutim i te staze, isto vidim tu neke, znači to se sve mora ozbiljno napraviti da se vidi da li staza se ne radi tamo gdje bi ljudima pasalo da prolaze, nego se uzme i vaša želja u obzir, a uzme se u obzir i da li postoji neko vrijedno mikrostanište tamo gdje biste vi htjeli da bude staza. Eto, otprilike tako. Tako otprilike to nekako izgleda, tako da se to mora raditi evo ovako u suradnji sa speleobiolozima, baš da se ispita precizno da li točno mjesto gdje se ta staza može napraviti. Evo, na primjer. Tako. Ovako, iduće godine, ako Bog da, krajem jula, zadnja sedmica u julu, mi bi vas rezervisali sa ekipom, ugostili bi vas 1, 2, 3 dana, 4, 5, koliko god hoćete, možemo i 2 sedmice, a dobro bi vas nahranili, napojili i dočekali i da vi nama dođete, da vi nama pregledate malo ono što može i normalno dogovorit ćemo se za sve ostalo i da mi vidimo na čemu smo i šta bi mogli, pošto je ove godine to već kasno, o tome smo pričali. I u to vrijeme mi imamo jednu veliku manifestaciju našeg mjesta gdje se iskupljamo svi pretežno ljudi koji dolaze s vana za vrijeme godišnjeg odmora i tu imamo manifestaciju kulturne, sportske aktivnosti i jedan od dana posjećujemo našu pećinu. Tamo ispred pećine ima jedan izvor našeg jednog potka, tu ima jedan naš mještanin koji drži neki ribnjak kao etno selo neko i tu se malo sastanemo, pojedemo nešto, popijemo i onda neko ode u pećinu ko smije, neko malo dublje, neko malo manje i tako da bi mogli možda napraviti jednu ekspediciju, da vi nama to pregledate i da vidimo na čemu smo. Ja mislim da bi trebalo ostati u kontaktu oko toga i da vidimo s kim bi mogli raditi, šta bi mogli raditi i da znamo na čemu smo, što vi kažete, šta se može tu uraditi, šta se smije i šta se ne smije radi svega toga okolo što postoji i što je potrebno da se pazi, na što se sve treba paziti. I mislim da bi nama trebala i ta stručna pomoć da bi nam dobro došla i da bi mogli nešto dalje raditi na projektu, da bi mogli planirati šta i na koji način. Jednostavno ja, pogotovo financijski, da vidimo ko bi i kako bi to financirali. I što se toga tiče, ja mislim da bi to bio jedan najbolji prijedlog za sada, ukoliko budete vi u mogućnosti i vaša ekipa,
da nam iziđete u susret, a ja mislim da ćemo ostati u kontaktu i da ćemo se oko toga dogovoriti. Naravno. Samo što vam ne mogu obećati da će to baš biti taj dan kada vi, odnosno taj tjedan kada vi imate tu svoju manifestaciju, jer nama je kraj jula tad iz posebnih razloga zbog nekih drugih špilja koje su nam tada bez vode. Pa ih tada moramo, samo tada ih moramo raditi, a Hrustovač možemo i u drugom nekom periodu raditi, možemo mi vama doći na tu manifestaciju tako, ali što se tiče, evo ja ću vam sad obećati da mi kad se nađemo na ovoj ekspediciji sad krajem avgusta koje mi imamo svake godine, onda ćemo se dogovoriti u biti kada ti ljudi, kada bi to bilo neko najzgodnije vrijeme za dolazak u Hrustovaču, evo to ćemo lako riješiti. Eto, tako da ćemo onda to sve, evo. Ja bih voljela da vaši sada Hrustovčani postave neko pitanje, da vidimo šta njih zanima, šta bi oni voljeli znati, čuti. Da, koga zanima, da vidim šta je ko pisao. Ovo su samo, mi se inače selamimo, mi smo malo ruralna, kako se kaže, područje, mi se selamimo između sebe i ovdje ima nekoliko nas koji su nas poselamili. I mi njih. I vidi ovo, sad neki kolega, to on meni malo, oni su negdje na mototuri, iz Bosne se vraćaju, sad su negdje u Austriji, evo i oni se javljaju, motoklub Sana iz Švicarske, zatim Rasim Kukavica, pozdravlja i vas i nas. Hvala, također. Ostali. Ja mislim da bi ovdje malo teže bilo postaviti pitanje, mada ima, ja mislim da ima neko ko se malo razumije, ko se interesuje za to, ali nije bitno, mi ćemo prozgledati to što možemo, ako bi neko stvarno imao šta da pita, nek upita, a ja mislim da će ovo vjerovatno se sa dubljim razgovorom malo, evo, Are Medanović pita gdje je kraj Pećine. Kraja nema, ja mislim. Ja ne znam, sigurno ima, sve ima kraj. Sve ima kraj, ali to će speleolozi reći. Ovako, ja znam da postoji strujanje zraka kroz pećinu i da je veoma, kako bi rekao, osjetljivo strujanje zraka kroz pećinu i da ide od unutrašnje pećine ka van. To znači da mora biti negdje otvor s druge strane, jer inače zbog pritiska ne bi moglo biti tako nešto. Ili bi moglo, ne razumijem se, ali bi moralo biti. S druge strane, na jednom dijelu, u ovome lijevom kraku, u ovome dužem, kako mi zovemo, na jednom mjestu ima odron stijena, među kojima ima i zemlje. To znači da je negdje dokle došlo da je bilo vjerovatno zemljotres ili nešto da je. I na tom je mjestu i najteže proći do druge strane i poslije se onda isto raširiva hodnik na kojem, pričao sam, u jednom mjestu ima i na jedno malo jezerce, možda 20 kvadratnih metara, koje je dubine možda 2-3 metra. Voda je tako bristra da se vidi kroz nju jednostavno kao i da i nema vode. I onda tamo se isto produžuje i sada niko nije došao do kraja. Bila je jedna njemačka televizija kod nas u Pećini, to je bio Rab, on je imao svoje neki je isto taj čovjek za ekstremne sportove, snimao je emisije po svijetu i došao je u Hrustovačku Pećinu. Mi smo jedne godine bili nas trojica, ja i Burza i Semir Medanović, i mi smo otišli do toga jezera, dalje nismo se bili spremili da idemo dalje jer nismo mogli preći tamo, i onda smo ostavili neki konopac radi jednostavno toga da znamo koliko smo duboko bili, jer znamo koliko smo imali konopca dužine, i taj smo konopac ostavili tamo. I kad je on snimao tu emisiju, on je naišao na taj konopac. I on je došao do toga mjesta gdje je zarušeno i nije dalje išao. I rekao je da ne smije dalje da ide. I to je bilo na njemačkoj televiziji Pro 7 ili Pro 7, veoma gledana državna televizija. I to je bilo prije možda 5-6 godina. Eto. Dakle, evo ovako, dohodno je. Znači ja mogu gospodinu koji je sada postavio pitanje obećati da
ćemo sve učiniti da nađemo kraj. Evo, pored mene sjedi moj suprug koji je speleolog i speleoronilac slovenački. Evo, i tako pozdrav, mislim. Pozdrav evo, lijep pozdrav. Sašo Finžgar. Sekundu, Fišgar, gospodine Fišgar, ićemo roniti. Evo, gospodin Fišgar, evo, ja ću i njega predstaviti jedan sekund i evo, on će biti taj između ostalog dio ekipe. Evo. Lijep pozdrav. Se lako pogovaramo po domaćem, ne? Ja, lako. Dobro večer, sam skupaj. Ma mi smo internacionalci, mi znamo svašta. Drago mi da ste se javili, hvala vam puno. Niste bili kod nas u pećini, mi imamo veoma lijepu pećinu i volili bi da je istražimo. Evo, čuli ste šta radimo i kako radimo. Evo, baš mi reče jedan Dedeno Babaltić, Joko und Klas od ProSieben su, čini mi se, 2018. godine bili u našoj pećini. Joko und Klas, to je, tačno Klas se zove taj ekstremni sportista koji je dolazio kod nas u pećinu i snimio emisiju za ProSieben i bio je kod Štefana Raba, bio je kao gost i on je prikazivao taj video iz naše pećine. Bili su momci iz Kondor, udruženja Sanski most, oni su isto za ekstremne sportove opremljeni i dolazili su i oni, išli su u pećinu. Međutim, nama treba baš ljudi koji se razumiju kad vide šta je to, kao što vaša supruga priča, da znamo na čemu smo, da znamo šta imamo u toj pećini, šta vrijedi, šta ne vrijedi, šta bi mogli poboljšati, gdje bi smjeli staviti svjetlo, gdje ne bi i tako te neke stvari. Pa se nadam... Gospodin je pitao kako se tražuje gdje je kraj pećine, evo. Dobro. Svi uvijek tražimo pećine. Što dublje ili što duže. Tako da ja ne poznam ove pećine. Možda ako dogovorite sa Ladom kako ekipa da dođemo, da se radi oko toga, posle ću moći više da kažem. I da nađemo kraj. Pa, uvijek postoji kraj. Pa mora biti negdje, mislim da je nemoguće. Samo uvijek se svi speleolozi nadamo da je što duže i što dalje. I mi se nadamo. Naši su stari pričali kad su mi bili djeca, da je ta pećina tako duga da je jednom mi kažemo krava se zaobadala, da je krava malo uz vrućine pobjegla u pećinu i da su je našli nakon nekoliko desetina dana negdje u jajcu, tako su nama pričali. To su bile bajke, normalno. Da, malo bajka malo. Da. Ali znači nas puno tih postoji, tako da su psi upadali pa izlazili na nekom, ne znam, drugom mjestu i tako. Toga postoji puno. Dobro, sad, druga stvar, Sanski most ima još jednu veliku pećinu, Dabarsku pećinu, u njoj izvire rijeka Dabar. Međutim, ljudi su to dokazali i na koji način i kako, ja ne znam zapise, ali tamo negdje 20 km od Sanskog mosta ima jedno mjesto u kojem ima jedno duboko, oni zovu oko, ne mogu izgovoriti manje više. I tu je iz cijelog okolnog planina i brda se sliva voda u tu dolinu i tu ja mislim da se kroz te kanale, i oni su pokušavali i jednom su ubacili farbu neku koja nije otrovna za životinjski svijet i ta je farba izišla u Dabarskom jezeru negdje 25-30 km zračne linije, od toga kud ide, kako ide, ne znam, ali znači negdje ima početak, negdje ima kraj, svakako da ima. A u oku je i čovečja ribica, mislim, da je lokalitet, je li tako? U oku je nađena. Jeste, samo on to malo ne vole pričati, boje se doći neko pa će to ukrasti. Ali ne vrijedi, niko to neće ukrasti, zato što nema više tog miješanja. Znači ne smijete miješati ribice pa ih prebaciti negdje drugdje zbog genetičke strukture i tako dalje. Tačno je, i to je istina da ima čovječja ribica. I ne prežive ili se zaraze nečim i onda zaraze te populacije podzemno, odnosno podvodno. Evo, dakle, sad vidite tu dio ekipe, još postoji
veći dio ekipe. Da. I onda, Evo, eto. kaže nam jedan naš mještanin Burza Ćerimović, veoma poznat, njegov je djed vlasnik bio tog zemljišta oko Pećine i oni su tu obrađivali tu zemlju i šta ja znam. Ovako, on kaže, Austrijance sam vodio na lijevi krak i nema kraja sigurno NSE, a ovo oko se zove Bobijsko oko. Ja tako Bobijsko, jeste, sjećam se. Eto, znači on je stvarno, momak je aktivan, puno je puta bio u Pećini, išao je s dosta ljudi, odvede nekada neke goste, malo pokaže, ali sad su dolaze stvarno neki momci, kako on kaže, iz Austrije, s kojima je on išao do kraja. I nije našao kraj. Nisu mogli jednostavno, vjerojatno zbog vremena, nisu mogli duže biti unutra, pa se morali vratiti. Pa dobro. Ja mislim da vi znate koliko smijete biti unutra, koliko vam treba vremena da se vratite, ne možete ostati tamo vječno, ja sigurno. Može se mislim, zavisi kakva je priprema da se vidi, može se više dana biti u špili, to nije problem, ili u jami, ili bilo kako. Ajde sad malo da se našali, kad mi tamo bili 3 mjeseca, bili postali pećinski ljudi. Dobro. Par dana jako voliš izaći. Da. Mislim. Da. Mi smo bili smo 9 sati unutra i stvarno smo poželjeli da iziđemo što prije. Jeste, bez daljnjeg. Mada mi nismo, hvala Bogu, nismo imali straha, nismo imali ništa. To je najbitnije. Fadil Kahrimanović gleda, dobro, znači, dogovorili smo se kako se zove i da nema kraja u našoj Pećini, kako se zove Bobijsko oko i da ima čovječji ribljica u Bobijskom oku. Ja sam siguran za to da ima. A da li ima u Dabru i dole na izvoru Dabra, sad je to pitanje. Šta mislite, bi li moglo biti? Ne znam, treba vidjeti. Gdje ulazi... Treba provjeriti. Da. A to je vjerovatno onda, ja. Meni je poznato. Da, ja isto ne znam da je to lokalitet, ali treba roniti tamo, evo, spelo ronjac rone po izvorima. Može se uzeti, ima danas metoda koja se zove... Da. Ima metoda koja se zove okolišna DNK, environmental DNA. I onda se uzmu uzorci vode i pogleda se da li postoji DNK od čovječje ribice, odnosno da li ona tu boravila. Eto. Pa ako znate izvor Bune, otprilike onu Pećinu, ova Pećina Dabarska ništa manja nije. I rijeka nije manja ništa, čak je veća rijeka Dabar od Bune. I ta rijeka ističe iz te Pećine. Znači da je vjerovatno onda veliki otvor i da puno vode izlazi, da mora biti veliki otvor. Ja. Da. Mada, eto, kažem vam, nismo mi to. Ljudi su dolazili tako privatno, svaka neki na svoj način, možda i su ljudi nekih ekspedicija zaradi sebe i ovo, evo, kao vidimo, ljudi su dolazili tu 22. godine, potpisivali se i poslije toga svega. Tamo ima potpisa od naših djedova, od naših pradjedova, ima potpisa po toj Pećini koji su tamo mještani naši, koji su tamo dolazili i izlazili. Međutim, to je najviše na desnoj strani, na lijevoj strani nije niko. Tamo daleko, osim ovih nekih pojedinaca momaka koji su išli baš ekstra tamo da dođu. Ovo je bilo čisto ulaz i onda znate šta još, mi smo koristili 70. godina i prije dok sam ja još dijete bio, mi smo koristili gume za osvjetljenje. I veoma smo uništili... Nažalost, to je za šišmiše najpogubnije. Veoma smo uništili zidove, da na nekim mjestima stvarno dosta crno od tih guma i svega toga, jer mi nismo tada imali ni struje, a tek onda baterije i šta sve postoji. Da smo mogli, ali eto, to je izašlo se tada vjerovatno, sad ne znam kakva je oprema bila kod ljudi i profesionalaca, ali u nas su bili najviše opanci, čizme i sve ostalo što je gorilo. Da, zato niste ni došli do kraja, ali evo, sad kad spela ekipa dođe, dobro. Nekad kraj postoji, samo su vrlo uski prolazi i samo životinje kroz njih mogu proći, te špiljske, eto. Ali to paljenje guma je onako pogubnije za faunu špiljsku, za šišmiše, pa za dobro, sve. To se sad više ne koristi, hvala Bog, to je odavno. Nažalost, koristi se, ali ne za osvjetljenje, nego da se istiraju šišmiši. Mislim da su tako u raznim ovako pećinama u Bosni, nažalost, velike kolonije ljudi hoće da istiraju zato što im lete šišmiši valjda
posjedu i onda im Evo, to naše smeta. burze, on čuva pećinu, ja mislim da je najodgovorniji što se toga tiče i najviše je puta bio tamo, ja mislim da on to ne bi dozvolio i ne daj Bože, Sigurno, a on je tu uvijek pred pećinom, kažem, on drži taj ribnjak na izvoru Glibaje, malo pravi etno selo za nas, mi se iskupljamo kod njega kad odemo ljeti, tako da uvijek je praktički tu, a stvarno i voli tu pećinu i odlazi. Pravi čuvar. Pravi čuvar. Eto lokalna zajednica koliko je bitna, to smo rekli. Normalno, mada je to kod nas ništa nije organizovano, ništa nije to profesionalno na tom nivou da se zaduženja imaju, da je to, pokušavali su negdje 80. godina, ja mislim, općina ili neko viši da tu pećinu zaštite, da je zatvore. Napravili su jedna željezna vrata kao po kalupu na ovima nekim pećinama koje imate vi u katalogu tamo i međutim, kad dođe autobus ljudi, 50 ljudi dođe u tu ekskurziju da pogleda pećinu i dođe zatvorena vrata. Niti je ko bio odgovoran, niti to bilo organizovano tako da su s vremenom onda ljudi jednostavno ta vrata razvalili. Šteta i to? Ta ulazna vrata, sad postoje još rešetke tamo, ali ulazna vrata, negdje možda metar i 20 širine, sa 2 metra visine, taj je otvoren i uvijek je moguće doći unutra, što bi trebalo normalno da se to nekako da se stavi pod kontrolu. Neki red da bude tu. Pa evo, mi smo počeli, ako Bog da, sve što smo počeli, mi smo završili uz Božju pomoć i ja se nadam da ćemo i ovaj projekat završiti. Sad nam je ovo bilo malo informacija o tome. Ja se nadam da ćemo se uspjeti i vidjeti. Kod nas u Hrustovu Hrustovljani su jedni od najgostoprimljiviji ljudi u Bosni i Hercegovini, pa i čak i šire. Ja mislim da su Sandžaklije možda malo bolje od nas, ali nisam bio dole još. I stvarno, ja vas pozivam kad god želite, nema veze, kad vama paše, kad budete mogli i ovako, a i profesionalno, a dogovorit ćemo se za iduću godinu kad budete imali vremena, koliko vama dana bude trebalo, mi ćemo to sve pripremiti vama da se fino osjećate, da bude lijepo i da nešto napravimo oko toga. Najljepša hvala, sa velikim zadovoljstvom. S vama ću ja ostati u kontaktu. Naši ljudi rade i na terenu i ovdje po inostranstvu, tako da smo mi u kontaktu uvijek i zajednički radimo projekte. Ja mislim da će ovo klapati, da ćemo mi ovaj projekt i da ćemo nešto napraviti. Vrlo rado. Hvala lijepo što ste nas pozvali. Ja sam vidjela tamo u onoj vašoj agendi kako vi sad imate još puno pitanja da razmotrite večeras. Evo, mi ćemo vas... Mi radimo. Mi nismo političari, mi smo radnici, naučili da radimo i ono što sebi zacrtamo mi napravimo. Hvala Bogu i do sada smo dosta toga napravili u našoj zajednici, u našem okruženju, pa i naše komšije su ljudi vidjeli kako mi to dobro radimo, pa su i oni počeli raditi, pa se to malo širi, tako da radimo dobre stvari, radimo, svak bude zadovoljan i ono malo što uložimo u to od svog nekog šta da kažem, male neke investicije, svak pomalo i to se nagomila i onda imamo puno i dobro napravljeno. Ja sam zadovoljan s tim i dosta je ljudi s tim zadovoljno, većina naših ljudi koji rade i koji ulažu u to, jer kad se vidi produkt, onda nije teško. I mi vam želimo sreću i dalje, tako da budete uspješni. Da, to najbolje mjesna zajednica da se brine o okolini, jer inače niko neće. Pa ja mislim da ćemo mi to uspjeti i ja se nadam i mislim, tvrdim možda ne sa 100%, ali mislim da smo najjača mjesna zajednica u Bosni i Hercegovini trenutno, što se tiče organizacije, što se tiče svega rada, ulaganja i svega ostalog, nek mi drugi oproste koji misle da su bolji od nas, nek dođu da se takmičimo, a ja se nadam da ćemo mi ovo uspjeti napraviti i da ćemo biti u kontaktu i da ćemo naići na prave profesionalce koji nam mogu pomoći i koji će to odraditi kako treba. Ja se nadam i puno vam se zahvaljujem što ste bili s nama, a kao što ste vidjeli mi ćemo sad malo na lokalnom nivou nešto malo rješavati, pričati, informisati se i nadam se da ćemo uspjeti i vas ugostiti i da vidite šta su mi sve napravili u našoj mjesnoj zajednici. Evo, baš nam je drago. Svako dobro vam želimo, vama i vašim slušalcima. Hvala na pozivu i hvala vam puno, svako dobro i vama, laku noć. Laku noć. Dobro se već. Najljepša hvala, pozdrav svima. Doviđenja. Doviđenja. Idemo sad.